Okay. Good morning to everybody. Una welcome. How everybody take dey? Hope say everybody dey very, very kajad and spluffic and you dey very, very on point. Today, as e be like this now, we dey welcome everybody to the Party Party Show. The Party Party Show. Oh, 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 oh. The Party Party Show. Excuse me. Excuse me. It's not a very good voice morning for me. You understand me now? So now, welcome on top of the show, and we hope say everybody dey very, very beautiful. How your weekend? My weekend, I no do much for the weekend. I no do much for the weekend. I no do much for the weekend. Only say yesterday one of our correct girl do her stage play, and all of us just go there to just make sure say we go enjoy stage play things. All right, but aside from that one, you sef, hope say you get better weekend. Another week don come like this, and September now don dey crawl, dey waka, dey go small, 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 small. But any which way, we believe say Baba God dey to help all of us sail through for the remaining part of the year. The ember month, e have come here now. Hey, if you have never do anything wey you suppose do since the beginning of this year, hey, September, October, November, December, e remain 3 months o, 3 months. I believe say you can do it. Say amen. I believe say you can do it. Say amen. Put your hand for your head. I can do it. I can do it. I will do it. I must do it. I can do it. I will do it. I must do it. And you go do am. Okay? But when we dey encourage people like this, say make dem dey do, you can do it, I can do it. Na good thing we dey talk o. No be say you say I can do it, come mean say you wan go thief your neighbor wife. God go punish person. All right, but as e be like this now, una just no ask me for Mayowa. Me, I dey vex for it. Last week, we enjoy plenty, plenty love. This week now, Ogbafu, I no know where Mayowa run to go. But any which way, I dey here to drive the motto of the Paddy Paddy Show. So together we are, together we are. So welcome one more time, and we shall continue the show like this. So quickly, quickly, make we run go for this break. And by the time we come back from the break, we go join, enter into the yarn, the yarn level. Some sweet, sweet story dey here. Some touching heart story. At the same time, some very, very educational story. So we are coming back now, now, now. No be we. Me is coming back, and then we'll continue the whole thing. Mayowa in absentia, Ogbono in present. Open the show like now, like now, like now. Take it. All right, my first story for this morning, like this now. You know say when God dey bless person, sometimes some people no dey know say some things na blessing for their life. Sometimes e be like say maybe na just say na mistake. Wetin one person dey pray for, another person dey get freely. Even the person wey come dey get am freely no come dey appreciate am because e just get am freely. Meanwhile, na prayer point for some other people. This story now, for inside Arica, for Chile side. Male, you see, this alcohol matter, you see, that's the reason why some people go tell you say make you no kuku drink at all, because when the thing don enter brain, e go fit dey make people dey do anyhow. Now, mama na drunk, meaning say she dey sabi shayo 24/7. Na drinkist, na drunkard, na drinked, na drinkapology, drink everything, everything drink, alcohol woman. Now this woman drink, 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 drink. She no know when she just leave her pikin anyhow. Leave the pikin, now the pikin smallie now, come go dey stay for where mechanic dey stay. Guess wetin happen? The small boy now, na dog, nkita, aja, na im come dey breastfeed this small pikin, wey keep the boy alive for a few days. How wicked can human beings be? I mean, because of alcohol, you leave your pikin for one corner, make dog dey breastfeed am. When they come finally see this pikin, na this dog dey give am breast milk. Eh? See human being o, wetin alcohol dey do? Now court don talk say, okay, now they go see maybe the parents no fit take care of the pikin, somebody else or one other organization will take care of that pikin now. Because as far as e look like this, e no be like say these parents dem, they fit handle this pikin matter at all at all. Very, very sad, sad gist. Make I come born pikin. That dog now, they supposed to give am award now. Maybe they just award the pikin to the dog. Say, as far as you fit take care of the pikin, they take care of it. How dog go turn to parents for pikin? The world is changing. Everything don dey scatter for head now. But anyway, kudos to the dog. Kudos to the police people wey come even save the pikin from that particular situation wey dem find am. And we hope say everything go come back to normal for the pikin life. Now, gist number 2. Jesse Jags. Jesse Jags, for those of una wey no know, na MI younger brother, you know, Jesse Jags, they get Jesse Jags, MI na Judah Bagger, Jesse Jags, they call am Jesse Abaga or whatever, whatever. Im parents now, their parents rather, their papa na pastor, their mama sef dey sing, and na gospel artist. You understand? So Jesse Jags now don come out come talk say, man, say people dey carry religion for head too much. Education no be only inside four walls of school. Na im be say you fit educate yourself anywhere for the world. No be only inside four walls of school. Jesse Jags now come talk say if you fit educate yourself for anywhere for the world or anywhere you find yourself, no be just inside school. That means even religion sef no be only inside four walls of maybe mosque or inside church or any religious institution. Say no be only inside there you fit relate with God. Say you on a personal P fit dey okay with God just on your own. Say na im make am for like 8 years now, he never enter inside church. But any which way, even my own scriptures talk one thing. Say, "Don't forsake the assembly of the brethren." You know say e get one kind thing wey that thing dey do. I don try am before. Wey for some time, I no enter church. And later, I come dey enter, I see the difference. But everybody and their own. For me, you have to go to a church, or you have to go to even a mosque. You have to go for your religious place, dey go there steady. Na my own o, you understand? Jesse get him own. But for me, dey go there steady because e go dey refresh you, dey refresh you. You understand? E be like ginger. You collect am Sunday, for we wey dey do Christianity, you collect am Sunday. Before the week, it don dey drop small, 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 small. By Sunday again, you top am up again, e go increase. So na, you know, daily increase of dose, or you go say weekly increase of dose. But everybody get their own. Jesse Jags, 8 years, never enter church. He say na him own way be that. For you, how you see wetin he talk now? How you feel the whole matter? You feel say person suppose dey enter inside their own religious place steady? You know, like Sunday, Wednesday, Sunday, Wednesday, Sunday, Wednesday. Or you follow wetin Jesse Jags talk, say, man, freestyling. If e concern you, go. If e no concern you, stay your own. No be by worry. Tell me on top Twitter at Wazobia Paddy Paddy. Reach for there, knack your own side of the gist for there, and make we know how you dey reason this whole matter like this. All right? All right, so for here, make I match break. We go on this break, we come back after this break, we continue for the remaining yarn the yarn gist dem. Two more gist today. And of course, laugh the laugh today for front, for front, for front. Don't go anywhere. Our boss baby is still here, baby. You know what I'm saying? Wall up, wall up. Get out of here, man. Hold up, hold up, hold up, hold up. Na si ebe a pụọ. No. Si ebe a bịa. Una no fit comot for this one. Get out of All right. So like this now, ladies and gentlemen, I no come dey alone again. You understand? My guy, my G, he don run enter inside the building. Say, oh, based on fact, say, man, I just dey stroll pass. I say, make I just follow you relate for the whole level. 'Cause I hear the two gist dem wey you drop. I say, e go sweet me for mind to come drop the remaining gist. Make we just for flow for the whole level. So, with me inside the building as usual, as regular, Lucky Child, baby. You know, the comedian of the Federal Republic of Niger. Yeah, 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 Yo, yo, yo. Nice one, nice one. Applause from all around. Yeah, yeah. Thank you, thank you. Thank you. We love you. I dey feel like start, feel like start. Pose, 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 pose again, pose again, pose again. Change your style. Another style. Another style. Be like that. Be like that. Be like that. You know, plan when you small. Omo. Just change your style. Go like this. Another style. Another style. Be like that. One person go like this. The one like that. You. Omo, you grow well, you grow well. Na area, na area. Area. Yes. Okay, my people, I know say na paddy paddy show they call am. So Ogbolo, na paddy. There need to be another paddy. So maybe paddy paddy. For the may no be just pad. May no be pad. You have to be paddy. Paddy things. So I just say, sharply, sharply say I must be here with Lavavon. Na so they call am. Na so you say they call me Lavavon. Different name they give me. Oh, say na Ogbolo. Ogbe, Ogbozi, Ojibijibiji. One day somebody go dey speak it up for church, you go go answer. Na me dey cause. Hey. It's all right, it's all right. No wahala. Yeah. Okay, story. Wey dey ground. This story now, but this story shock me, no be lie. Sharply, sharply, I wan relate am quick, quick. Dem say woman steal police car wey dem handcuff her husband inside for back seat. The husband na Mr. Shayo, e dey drink sotey e dey confuse when e don drink. So police come catch am, dem come gbab am put inside their own police motor. Dem come put the man for back seat, come handcuff am. So this next police now come come down for the motor to go talk to the next police wey dey okada. 'Cause police get their own okada and their own van. So as he come down, the man wife dey there. She calculate the whole thing, how much, how long the husband go stay for prison. She no go fit bear am. He reason am. Na this woman enter inside the police motor. Na she take motor run o. Piam! Before we be dey think say na only movie dey happen. See am there. E happen live. E happen live and direct. E happen live and direct. So wetin no fit happen for this life? The woman carry, she move. She took off. She just piante. She, eh? But like Lucky Child just talk just now, just now, just now. Na inside film we dey see this thing before now. But the woman, see wetin love dey do. See wetin love dey do. The woman say, "No, I no care. If they carry two of us go the police station, we go go together." Na the man, but like 2 days later, then they come catch them. Na there the story tell. They come gbab two of them. Yes. Now the husband now they come say they go charge am for wetin they wan charge am before. The wife now they come say they go charge am now for thievery. Yeah. And he say you no wan allow police dem do their work. E get one name wey they call am, wetin they call am again? Hindering prosecution. Hindering prosecution. Bam. Hindering prosecution. So na so the thing take happen. Na love, na love. Love. Now the two of them go stay that place. Na they look at say place like this. But like, yeah, imagine say maybe na you and Mayowa dey catch like that, una fit stay. Me and Mayowa. Ah, we go wound ourselves inside prison. That day we go say, "Na you. Why you go thief am? Eh? No be you I wan save. No be you I wan save. Eh? Me, you, na you. Na you. Na just you." Okay, ladies and gentlemen, my mind dey tell me say e really happen. Ogbolo escape, but Mayowa still dey there. You know say e dey sometimes you know say me and Mayowa, our own craze, e fit reach where dem just arrest us one day, and we go just, if you put us for inside cell, me and Mayowa, we go worry the warders o. Dem just say, "Una come carry dem comot for this place abeg." We go worry dem finish. But wetin you fit do for love? You fit go to this extent, say dem just arrest maybe like your wife, for example. You fit do this kind of move. Example. No, na example. Na just example. Example. If they arrest your wife, you fit play this move wey this guy dey. I'll play more. No be my wife. You go do, abi? I'll play more. I'll play more. Wetin you fit do for love? I can do all things for love. I will do anything for you. I will do anything for you. I will do anything, girl, anything for you. Oh, love. Oh. Brotherly. No be so. Sleeping on there, another lonely night. No be na me, me. No, see, I dey remix my own. Na your remix. No, na our own. Me, me, na, na, me, me, no, me, night. You know, hold me tight. You know, me, you go. Yeah, yeah. You know what about music? If person no sabi somewhere, all those melodies I must sabi. Na for him e dey happen. All those hymn for church. Hallelujah. Na chorus people dey sabi. Hallelujah. Okay, we come get one final gist like this. Before now, I talk say wetin you fit do for love. You go fit do this kind thing for your person. You go fit do this kind level for your partner. You understand? Whether na your boyfriend, your girlfriend, your husband or your wife, you go fit do am for them. Let me know on top Twitter at Wazobia Party Party. Make we relate. All right. Yeah. For the last gist for hand, world shortest man, Chandra Dangi. Na him be him name. From Nepal. Yes, from Nepal, 75 years old, na the guy be. Sadly, the world shortest man on September 4th this year, he don finally kpai. He don finally kpai. Oh. He don finally kpai. They say this guy wey popular don go. Now, you know, he stay for 75 years o, as e be like this o. Yeah. 75 years. Just 21.5 inches. Yes, na him be him height. You know, na him say that's he small o. See am. Him and frame dey drag height. They give her award, yeah, the award na height. Yeah. So na billboard they carry. Na billboard, you know. May his soul rest in peace. Amen. And the sad be, wetin remain again for the gist now? September 4th, na he die, and then many people for that area now don dey look say, wow, say the small guy. So see him and the tallest man. They just show him and the tallest man picture just now. People dey cry for the area plenty o. Yeah. They cry for the area plenty. Na the person go cry pass na this tall man. And now because na be opposite. This one now na bash and other material. Na so their love be. No, na could be okay. Yeah, bash and still bash and other. Our guys them o. Our guys them. Bash and Chukwudi. Those are the hot people. Yeah. So but like this so, na say na pneumonia na kill am. Pneumonia. I say him be dey suffer the thing small small, but he can't go work. He say he wan go work for US, but along the line, in situation, in condition come increase pass before, and now they rush am go hospital. Before they fit do one and two, one and two, Chandra Dangi come die for the whole level. But anyway, maybe as e be like no go, we come dey find the next shortest man now. Yeah, and this pneumonia, which sickness be that? Na that wey dey cold. Cold, the way cold go dey enter different different place. Yes, you know. So they say if you dey sleep for ground wey cold too much, or you too dey wear cold well well, or you dey face fan, dey face AC. If you na pneumonia e dey cause am. And some people na hereditary o. Hereditary, yeah. If your mama get am, you go fit pass am to pikin and all those things. E no go be your portion. E no go be your portion. E no go be your portion. Amen. We reject am. Amen. We reject am. Amen. E no go be your portion. Amen. Receive it now. Yes. Take it now. No. Take it now. Na good prayer I dey pray for you now. It will not be your portion. It will not be my portion. Amen. Amen. Now we are looking for the next shortest man. And now chance for Edugbolo then to apply. Apply. Anyway, if you know anybody wey go fit enter for the next shortest man in the world, let us know on top Paddy Paddy at Wazobia Paddy Paddy for Twitter. Yeah. Just mention the name, we'll find and go. Maybe Guinness Book of Records sef fit just arrange for the whole thing. All right. So quickly, we dey go this break for laugh dey laugh. Make all of us we all dey okay together. All right. We are coming back. We coming back. With the rate wey trailer take dey do anyhow for Nigeria, especially Lagos. If everybody learn this way, na true. We go dey escape o. E go reduce accidents plenty. E go reduce o. Jayo, jayo, jayo. Eh? Just spread your leg and just open leg. Jayo, jayo, just pass on that. Just dey there. You know, no be lie o. Eh. Jayo, jayo. No, jayo, jayo na Japanese. Eh. I wan go chat kweke, kweke. Kweke, kweke, kweke. If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.